بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера суннат доьшур ду вай, Дала мукъалахь. 240 лоьмар йолуш ду хӀара. سنة إسقاط جزء من الدين. Декхар дуй, хьадала дезаш долу. Оцунах цхьадолу дакъа тӀера даккхаре гечдар дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо вайна. من أعظم الهموم боху, التي تشغل الإنسان هم الدين. Адамана уггаре сингаттам беш болу белхашех, баланашех иза декхар ду хьуна боху. ТӀаккха дуьненан гӀайгӀа хилла ца Ӏа цунах боху оцу стагана. Эхартан гӀайгӀа тӀехь хуьлу цунна боху. Ткъа Абу Къутадас, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, قام فيهم боху, шайна юккъехь хьала а гӀеттина, فذكر لهم боху, шайна хьахийра цо, хьехар деш, أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. Делан новкъахь гӀазот дар, Делах иман диллар, тешар, иза уггар сийлахь йолу Ӏамалшех ю шуна. فقام رجل, тӀаккха цхьа стаг хьалагӀаьттира боху, Пайхамар и олуш волуш. Цхьана стага элира хьала а гӀаьттина: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ Ша Делан новкъахь вийча, дӀакхелхча, шена гечдийр дуй шен къинош аьлла хаьттира цо боху. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: نعم, дийр ду аьлла. إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. Нагахь хьо Делан новкъахь хьо вер хилахь, وأنت صابر, хьо собаре а волуш, محتسب, мухьтасиб бохург ду хьуна аьлча, дог цӀенна Делан дуьхьа, и Делера бен ял ца лоьхуш, эхь беш болчу балхана дуй, оцу ял хьайн Деле лоьхуш волуш, مقبل غير مدبر. Дуьхьал тӀевирзина тӀегӀерташ а волуш, оцу тӀам тӀехь юхавуьйлуш воцуш, букъ тоьхна вада гӀерташ воцуш дуй. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цул тӀаьхьа Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и шега хаттар динчуьнга, цхьа хан яьлча: كيف قلت, ахьа муха элира аьлла. Оцу стаге хаьттира цо боху. قال, тӀаккха вукхо элира боху: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ Аьлла, юха а хаьттира цо ша хьалха хаьттинарг. Ша Делан новкъахь вийча, шена шен къинош гечдийр дуй аьлла. Юха а хаьттира цо боху. ТӀаккха Пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: نعم аьлла, дийр ду. وأنت صابر محتسب. Хьо собаре а волуш, дог цӀена Делера бен хьайна ял лоьхуш а воцуш, кхин цхьа а кхидолу хӀуманна дуьхьа деш дац-кх ахь, Делан дуьхьа доцург. مقبل غير مدبر. Хьо тӀевирзина а волуш оцу мостагӀан букъ тоьхна, букъ бетташ а воцуш. إلا الدين аьлла тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, декхар доцург аьлла. Дуьххьал гечдийр ду хьуна, хьо дуьхьал Делан новкъахь вер хилахь, собаре а волуш, Делера ял лоьхуш, тӀегӀерташ волуш, букъ бетташ воцуш, декхар доцург элира боху тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك. Жабраил-малика шега и элира хьуна аьлла цо. И вукхо дуьххьара хаттар динчу хенахь, эццехь и вахьий доьссина ца хилла цуьнга, тӀаккха цуьнга гечдийр ду аьлла цо. Юха цул тӀаьхьа цхьа жима хан яьллачу хенахь, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, юха Дала хаам байтина Жабраил-маликега, Делан новкъахь уггар сийлахь долу валар ду иза, Далла гергахь уггар лекхар йолу меттиг ю цуьнан, амма бакъ ду, оццул еза Ӏамал цо яр йичи, шен са дӀа а делла, и вер оцу Делан новкъахь цуьнан хилчи а, и нехан декхар, и нехан хьакъ гечдеш дац цуьнан. Цундела имам Нававийчо билгалдеш аьлла, Массо а къа гечдеш ду цуьнан, إلا حقوق الآدميين аьлла. Адамашийн хьакъаш дуй, حقوق олу царах, адамийн хьакъаш доцург, кхидолу цуьнан, цуьнан Далла юккъахь долуш долу, цуьнан Делан, АллахӀан хӀокхунна тӀера догӀуш долу хьакъ дуй. Ай, цуьнан Далла юккъахь цуьнгара яьлла йолу ледарлонна, къинна, гӀалатна, и долчу массо а хӀуманна Дала гечдеш ду цуьнан. Адамашна юккъахь цо дина долу хӀума, оцунна гечдеш дац боху. والعياذ بالله, Дала лардойла кху цунах. فهذه الدرجة السامقة боху من الشهادة. Оцу гӀазотехь валар оццул лекхара долуш долу и дарж боху, тоьаш дац-кх и боху цо. للتكفير عن دين غير مسدد. Ахьа нахера даккха а даьккхина дӀаделла доцуш долу декхар дуй, и хьуна гечдан тоьаш дац и боху. Оццул, субхьаналлахӀ, доккха хӀума дуй, баккъала. ТӀехула тӀе хаза хӀун ду ала? И декхар ма ас хьоьга дехча, ахь реза а волуш делла а ма дай соьга. Хьоьгара оздина лачкъийна хьадаьккхина а дац ас, я тоьхна хьадаьккхина а дац ас хьоьгара, я хьуна дӀадала дезаш долуш, я хьуна и дӀа а ца кхочуьйтуш, сайн кисана диллина а дац ас. Хьо реза а волуш, ахь соьга, ас хьуна юхалург делла долу декхар дуй, и декхар дӀа ца делча, иза дац тӀера долуш, субхьаналлахӀ. ТӀаккха кхин дӀа дерг муха хир ду аьлла хета вайна тӀаккха. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لذا, цундела Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يحب боху, дезаш вара хьуна боху, لكل مدين أن يقضي دينه قبل موته. ХӀора декхар волуш волчу стагана элчан дезаш дерг хӀун дара хьуна аьлча, хӀора бусалба стагана лаьара цуьнан и боху. Шена тӀехь долуш долу декхар оцу стага ша валале шена тӀера даккхар. ТӀаккха, ولما كان боху هذا صعبا في بعض الأحيان لفقر المدين جاءت هذه السنة. Амма цхьайолу хенашкахь боху, цхьаволу стаг и декхар даьккхина верг гӀорасиза волуш хьал ма догӀий цхьаволчуьнгахь. И санна долчу хьолехь гатто хуьлу дела оцу стагана, ницкъ беш и хӀума долун дела, хӀара вай хӀинца хьахор долу суннат деара хьуна боху. Къинхетаме долу суннат дара хьуна иза, لترفع هذا الحرج. Оцу кепара кӀелвуьтуш долуш долу хӀума тӀера дӀаайархьама. وهي سنة إسقاط جزء من الدين боху, لتمكين المدين من السداد. И хьанех хьуна декхар валахь, оцу декхар волчу стагана тӀера ахь цхьа долуш долу декхар цуьнан тӀера дӀадаккхар, и дисина дерг цо хьуна кхочушдархьама дуй, эццехь деира хӀара суннат боху. Ткъа, وهذا ولا شك برضا الدائن. ХӀара-м цхьа а шеко йоцуш, и декхар долу да вуй, и реза а волуш хила дезаш ду иза. Ай, со обязанный вац бохург ду иза хьуна тӀера дӀадаккха. Делахь а ас дича дика ду и, хьуна дуьхьал вогӀуш, ас хьуна цхьадолу декхар гечдича дика ду, диснарг хьоьга сайна такхийтархьама. Амма сайна ца лаахь, тӀаккха тӀехь дац суна иза. Ай, сайн лаамехь вуьтуш ву со, шариӀато оцу хӀуманна само йойту соьга. Подстрекать во со боху маьӀна ду иза. Ай, ас и дича суна ял ю-кх. فعن كعب боху, Дела реза хила цунна, пайхамар сахьаби ву хӀара, أنه تقاضى боху ابن أبي حدرد. И Ӏабдулла боху, и Ибн Аби Хьадрада декхар хилла оцу КаӀбан. ТӀаккха и КаӀба оцу Ибн Аби Хьадрадера шен декхар хьадоьхуш вара боху. دينا كان له عليه في المسجد. Маьждиг чохь волуша шен декхар хьало бохуш тӀаьхьаваьллера и боху цунна. فارتفعت أصواتهما боху. Цаьршинна гӀара доьгӀна айелира хьуна боху тӀаккха. Ай, гӀовгӀа елира цаьршинна, цаьршимма къуьйсуш. حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته. Ткъа оцу маьждигах хӀоттаелла шен цӀа долуш волу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хезира цаьршимма еш йолу гӀовгӀа. فخرج боху إليهما. ТӀаккха и шиъ волчу аравелира иза боху. حتى كشف سجف حجرته. И шен чоь дӀакъовлуш оьллина йолу и занавеска юй, шаьршо юй. Иза хьала а айина, элира цо боху: «Я КаӀб», аьлла, кхайкхира цо боху оцу КаӀб бохучуьнга, декхар да вуй цуьнга. قال: «لبيك يا رسول الله». КаӀбас элира тӀаккха: «لبيك يا رسول الله», аьлла. Ай, ахь аьллачуьнга ладоьгӀна ву-кх ша, хӀай РасулаллахӀ. قال, пайхамар элира боху цуьнга, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара бусулба нахана юккъе охьадуьллуш низам ду-кх хӀара. «ضع من دينك هذا», аьлла. Элчано ишар еш элира боху цуьнга: «Хьайн декхарах хӀара охьадиллахь», — аьлла, ах декхар боху хӀинца иштта аьлча муха хир дара, вайна довзарехь, вай леладарехь? И ах декхар бохуш йолчуьнца ишар еш кепара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу КаӀбе элира боху: «ضع من دينك هذا», хьайн декхарх хӀара дитахь аьлла. «وأومأ إليه», боху, أي الشطر, тӀаккха оцу КаӀбе дуьхьал ишар йира цо, и ах боху маьӀна долуш. قال, тӀаккха вукхо элира боху: «لقد فعلت يا رسول الله». И дика ша, хӀай Делан элча, аьлла. СубхьаналлахӀ, асхьабаш хьовсийша. Пайхамарца хьо-м де аьллачул тӀаьхьа, и метта кхин цхьа а секунд тӀаьхьа ца дуьтуш, дина карош, реза болуш карабойтуш хилла-кх цара. Вай ма йоккха анализ йийр яра цуьнан. قال, тӀаккха Пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قم فاقضه», аьлла. ТӀаккха важа Ибну Аби Хьадрад вуй, оцуьнга элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Вола хьала гӀатти, хьайн декхар кхочушде», аьлла. Ай, и дисина долу ах дуй? Ах вукхо гечдина, и дисина ах хьала гӀатти, тӀаккха хьайна тӀера такха кхочушде, элира боху цо цуьнга. Хьуна ах цо гечдеш сихо йина хилча, тӀаккха бакъдерг аьлча, ахьа сихо ян ма еза тӀаккха хьала гӀеттина, и долчунна и диснарг дӀатакха. Тахана мел дукха нах бу дуьйцуш, нехан хабаршкахь ма хезий вай, массарна а хезаш дерг ду иза, цхьаннара цхьа хӀума хьо вай, вукхунгара цхьаъ доккху вай, кхечуьнгара дуьхьал лург яхьийтахьара олий хьо вай, я цхьана меттехь дӀа а ца яздо иза, я дагахь ца латтадо иза, я шен цӀа ваханчул тӀаьхьа шен чохь болчаьрга цхьаьна дерг весет ца до, ас хьанегӀара, минегӀара хӀоккхул ахча даьккхина хьуна, ле хӀун аьдина, мун аьдина цхьа хӀума яьккхина хьуна, ле хӀара еана хьуна, ле важа еана хьуна. Валар цхьаьна дена маца ду ма ца хаьий вайна? Со тахана валар хилахь, я сан шуна ца хууш сан валар нислахь, и декхар суна тӀехь ду шуна, и декхар такхалаш суна тӀера аьлла, чохь весет ца до. Ле Дала уггар деха сурат чохь, уггар деха аятехь билгалдина долуш долу и декхар дӀаяздар боху, гӀиллакхаш хьала а довлий, бен гӀилла ца хетий, тӀаккха гӀиллакхехь ца хетий дӀа ца яздо вай. Амма и галла а даьлла, и гӀовше ийзо долийначул тӀаьхьа ша дегге гӀиллакх массо а ма йиццой, нахала а долу вай, гӀовше тӀемаш бо вай тӀаккха. Оцунах лардала хьовса деза вай. ХӀинца вай хан кхачийна, и диснарг юха ца дийцахь дуьйна, вайна гена дер ду хӀара. والحمد لله رب العالمين.